Živjo! Danes se bomo pogovarjali o poklicih. Kuhar, kuharica, natakar, natakarica, policaj ali policist, policajka ali policistka, detektiv, detektivka, gasilec, gasilka, vojak, vojakinja, prodajalec, prodajalka, blagajničar, blagajničarka, poslovnež, poslovna ženska, zdravnik, zdravnica, medicinski tehnik, medicinska sestra, reševalec, reševalka, kirurg, kirurginja, zobozdravnik, zobozdravnica, okulist, okulistka, veterinar ali živinozdravnik, veterinarka ali živinozdravnica, znanstvenik, znanstvenica, izumitelj, izumiteljica, negovalec, negovalka, varuška, vzgojitelj, vzgojiteljica, učitelj, učiteljica, profesor, profesorica, predavatelj, predavateljica, knjižničar, knjižničarka, psiholog, psihologinja, psihiater, psihiatrinja, socialni delavec, socialna delavka, odvetnik, odvetnica, pravnik, pravnica, sodnik, sodnica, inšpektor, inšpektorica, bančni uslužbenec, bančna uslužbenka, poštni uslužbenec, poštna uslužbenka, poštar, poštarka, dostavljalec, dostavljavka, frizer, frizerka, kozmetik, kozmetičarka, avtomehanik,
Mehaničarka. Varilec. Varilka. Vodovodar. Vodovodarka. Električar. Električarka. Pleskar. Pleskarka. Steklar. Steklarka. Mizar. Mizarka. Tesar. Tesarka. Zidar. Zidarka. Gradbenik. Gradbenica. Inženir. Inženirka. Arhitekt. Arhitektka. Čistilec. Čistilka. Sobar. Sobarica. Hišnik. Hišnica. Oskrbnik gorske koče. Oskrbnica gorske koče. Varnostnik. Varnostnica. Vratar. Vratarka. Receptor. Receptorka. Gospodinjec. Gospodinja. Delavec. Delavka. Direktor. Direktorica. Šef. Šefinja. Tajnik. Tajnica. Računovodja. Računovodkinja. Šiviljec. Šivilja. Krojač. Krojačica. Čevljar. Čevljarka. Maneken. Manekenka. Vplivnež. Vplivnica. Ustvarjalec vsebin. Ustvarjalka vsebin. Računalničar. Računalničarka. Računalnikar. Računalnikarka. Fotograf. Fotografinja. Snemalec. Snemalka. Kamerman. Kamermanka. Grafični ali modni oblikovalec. Grafična ali modna oblikovalka. Zlatar. Zlatarka. Slikar. Slikarka. Kipar. Kiparka. Glasbenik. Glasbenica. Pevec. Pevka. Igralec. Igralka. Režiser. Režiserka. Plesalec.
plesalka, baletnik, baletnica ali balerina, pisatelj, pisateljica, pesnik, pesnica, umetnik, umetnica, prevajalec, prevajalka, tolmač, tolmačka ali tolmačica, športnik, športnica, trener, trenerka, inštruktor joge, inštruktorica joge, reševalec iz vode, reševalka iz vode, TV voditelj, TV voditeljica, novinar, novinarka, politik, političarka, poslanec, poslanka, predsednik, predsednica, župan, županja, borec za človekove pravice, borka za človekove pravice, aktivist, aktivistka, prostovoljec, prostovoljka, kmet, kmetica, vrtnar, vrtnarka, gozdar, gozdarka, čebelar, čebelarka, mesar, mesarka, cvetličar, cvetličarka, branjevec, branjevka, pek, pekovka, slaščičar, slaščičarka, voznik, voznica, šofer, šoferka, viličarist, viličaristka, železniški sprevodnik, železniška sprevodnica, pilot, pilotka, stevard, stevardesa, astronavt, astronavtka, mornar, mornarka, turistični vodič, turistična vodička, popotnik, popotnica, ekolog, ekologinja, okoljevarstvenik, okoljevarstvenica, rudar, rudarka, smetar,
Smetarka. Duhovnik. Župnik. Papež. Nuna. Menih. Zdravilec. Zdravilka. Učenec. Učenka. Dijak. Dijakinja. Študent. Študentka. Upokojenec. Upokojenka. Brezposeln. Brezposelna. So, here is a brief summary. As we could see, the words for female professions are in most cases derived from the words for male professions, and the words for female professions have in most cases one of the following suffixes: a, ja, ka, ica, ina, inja, esa. And then of course we have some exceptions which don't fall in any of these categories. Let's look at some of the ways in which we may speak about profession. If we use tikanje, we can ask kaj si po poklicu. If we use vikanje, we can ask kaj ste po poklicu, which means what is your profession. Second, if we use tikanje, we can ask kaj delaš. If we use vikanje, we can ask kaj delate, which means what do you do? And we can answer po poklicu sem, which means my profession is. Po poklicu sem kuhar. Po poklicu sem natakarica. Po poklicu sem odvetnik. In the following examples, you cannot say po poklicu sem. You simply use the verb to be, and you say sem brezposeln, sem učenka, sem dijak, sem študent, sem upokojenka, sem samozaposlen. Another answer which you may give is to say delam kot, which means I work as. Delam kot učiteljica, delam kot novinar, delam kot šofer. Or you may say opravljam poklic, which means I do the profession of, and then the name of the profession has to be in the second case. For example, opravljam poklic učiteljice, opravljam poklic novinarja, opravljam poklic šoferja. Another question in the table is kje delaš? Kje delate? Which means where do you work? And last but not least, kje si zaposlen? If you're asking a man, or kje si zaposlena if you're asking a woman. Or if you use vikanje, you ask kje ste zaposleni, which means where are you employed? To the question of where do you work, we may reply delam v, which means I work in. Delam v tovarni. Delam v šolstvu. And we may answer the last question
by saying zaposlen, zaposlena sem v, pri, which means I am employed in or I am employed at. Zaposlen sem v šoli. Zaposlena sem v zdravstvu. Zaposlen sem pri delodajalcu. And then you include the name of the employer. Poklic. Zaposlitev. Služba. Delo. Delovno mesto. Zaposliti. Zaposliti se. Biti zaposlen. Biti zaposlena. Biti nezaposlen. Biti nezaposlena. Zaposlen. Zaposlena. Delavec. Delavka. Nezaposlen. Brezposeln. Nezaposlena. Brezposelna. Samozaposlen. Samozaposlena. Delati. Odpustiti. Biti odpuščen. Biti odpuščena. Odpoved. Dati odpoved. Odpravnina. Upokojiti se ali iti v pokoj. Iti v penzijo. Biti v penziji. Upokojitev. Upokojenec. Upokojenka. Pokojnina. Penzija. Delovno razmerje. Pogodba o zaposlitvi. Pogodba za nedoločen čas. Pogodba za določen čas. Zaposlitev za polni delovni čas. Zaposlitev za polovični delovni čas. Ali zaposlitev na 4 ure. Samostojni podjetnik. Samostojna podjetnica. Podjetje ali firma. Družba z omejeno odgovornostjo. Delavnik. 40-urni delavnik. Fleksibilni delovni čas. Delo od doma. Sezonsko delo. Nadura. Delati nadure. Plačano nadurno delo. Prenehanje delovnega razmerja. Sporazumna prekinitev pogodbe o delovnem razmerju. Iztek pogodbe. Podaljšanje pogodbe. Plača. Bruto plača. Neto plača. Minimalna plača. Dodatki. Plačani stroški prevoza na delo. Ali plačan prevoz na delo. Nadomestilo za malico. Ali nadomestilo za prehrano. Socialni prispevki. Zdravstveno zavarovanje. Pokojninsko zavarovanje. Invalidsko zavarovanje. Zavod za zaposlovanje. Center za socialno delo.
socialni dokladi, socialna denarna pomoč. Dopust. Iti na dopust ali imeti dopust. Biti na dopustu. Kolektivni dopust. Porodniški dopust. Plačan dopust. Neplačan dopust. Regres. Božičnica. Bolniška. Iti na bolniško. Vzeti bolniško. Nega. Dohodnina. Obrazec za odmero dohodnine. Fizično delo. Pisarniško delo. Delati v pisarni. Pisarna. Delati v proizvodnji. Proizvodnja. Delati v tovarni. Tovarna. Delati na tekočem traku. Tekoči trak. Študentsko delo. Študentska praksa. Prostovoljno delo. Kadrovska služba. Sindikat. Stavka ali štrajk. Stavkati ali štrajkati. Pregovori. Vsak je svoje sreče kovač. Kovač. Sreča. Kovačeva kobila je zmeraj bosa. Kobila. Bos. Le čevlje sodi naj kopitar. So, this is not really a proverb, but rather a verse from a poem written by France Prešeren, who is deemed to be the greatest Slovenian poet. With this verse, Prešeren responded to the criticism of his work by Jernej Kopitar, who was a linguist and critic. The word kopitar is an archaic, pejorative word for a shoemaker. In the verse, Prešeren refers to the surname of Jernej Kopitar, therefore the word kopitar is written with a capital letter. The message of the verse is that people should only concern themselves with things they know something about. Čevelj. Soditi. Kopitar ali čevljar. Dobro blago se samo hvali. Literally, this means that quality goods boast on their own, meaning they need no advertisement. You can use this saying to refer either to goods or to a person. Blago. Hvaliti se. Brez dela ni jela. Jelo ali hrana. Kdor ne dela, naj ne je. Brez muje se še čevelj ne obuje. A literal translation is, even a shoe cannot put itself on without effort. Muja ali trud. Zrno na zrno pogača. Kamen na kamen palača. Zrno. Pogača ali kruh. Kamen. Palača. Thank you for watching.
If you liked the video, please hit the like button and subscribe to my channel. See you next time!